Kenapa kok perlu adanya ikhtibar wal imtihan? Sè partama, ani, ikhtibar ka'dinto torè niyataghi ghâbây bentuk syukkurra kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènga'è, Ka', Bu'. Aponapa mè' parlo asokkor kaulâ ajunan? Aslina mon abahas nè'mat bânnya'. Tapè khusus ikhtibar wal imtihan, nè'mat ponapa sè kodhu èghâbây sokkor sehingga kaulâ ajunan hadir dâ' ka'dinto? Sè partama, torè niyati sokkor, kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè na' poto, èparèngè pottra. Amin, Allahumma. Ta' sadhâjâ orèng èberri' ana', Ka'. Ana' nèka bânnè kasokanna rèng towa, ana' nèka paparèng mutlak dâri ajunan Ghustè Allah. Manossa nèka coma usaha. Mangkana è dâlem bab masalah ana' nèka, manossa makè usaha adâ' remma, mon cang Allah ta' andi', ta' kèra andi' ana'. Èngghi napa èngghi? Makè nyegghâ adâ' remma, mon cang Allah andi' ana', pagghun dhâddhi ana'. Èngghi napa èngghi? Tor kadhâng ghulâ bân sampèyan asarat man ka' kemman terro andi' ana', mon bi' Allah ghi' bânnè bâktona èparèngè, ta' bisa. Èngghi napa èngghi? Polana mantan anyar terro ta' andi'â ana', dâgghâ maso' KB. Kalèro, maso' KB. Ya kembar. Ana' nèka ta' bisa, ana' nèka bânnè urusanna manossa. Jhâ' kodhu kèng tatangghâ, embu' sè ngandung ta' tao ka tabu' nèka. Bâdâ rèng tao rèng binè' jhâ' sè essèna dâlem lakè' napa binè', ta' tao. Bânnya' rèng terro lakè' kalowarra. Bânnya' rèng terro binè' kalowarra. Ta' tao. Adâ' rèng tao napa-napa polè tatangghâ sè ngandung ta' tao. Mangkana ketika ngandung sè lakè' pas atanya ka empana, "Ya, Bah, tang binè ngandung 7 bulân. Lakè' apa binè' ana'na, ya?" Pas nyambit empana, "Tèngghu, Cong. Mon tabung loncong lakè'. Mon tabung bunter binè'." Dimma bâdâ tabu' thak-kothak sè. Ètèngghu tabung bâk sè moloncong lakè' mon dâri, ya, kapan kalowar sala binè' kembar binè' kabbhi. Mè' lopot bâlâ, ya Allah Ta'ala, Cong. Ana' nè mutlak paparèngnga Ghustè. Yang pertama, kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngè nè'mat sè luar biasa, èparèngè pottra. Sè nomer dua, para bapa', para èbhu, lebbi rajâ nè'mat polè ètèmbhâng kaulâ ajunan èparèngè pottra. Napa nè'mat sè lebbi rajâ? Pottra kaulâ ajunan sè èparèngaghi sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo aghâma, sè asakola ka madrasah, èpadhâddhi na' poto sè semma' dâ' ka ulama. Nèka nè'mat sè palèng rajâ. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, èwâ-du'aaghi cengngeng. Amin, Allahumma. Èbâlina polè. Lebbi rajâ polè nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan bi' Allah bânnè coma èparèngè pottra, tapè pottra kaulâ ajunan bi' Allah sè èparèngaghi èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo aghâma. Amin. Nèka nè'mat sè palèng rajâ. Tadâ' nè'mat sè lebbi rajâ ka orèng seppo ètèmbhâng èparèngè na' poto. Sè na' poto nèka abhâjâng, onèng ngajhi Al-Qur'an, onèng hokomma Allah, dhâddhi orèng ghus-bhâghus enga' rèng jherrowan nè. Bhâghus ta' bhâghus? Akoca'an kabbhi, nè'-binè' ngakodhungan kabbhi è Jhâbâ nèka, Ka'. Ta' koca' nèka ta' osom. Tèngghu è Jhâbâ. Ajum'at, biyasa ta' akoca'an. Rèng jherrowan sakèng dhâri bhâghus, napa-napa polè ka masjid ta' akoca'anna. Asaka' jâ akoca'an. Bhâghus ta' bhâghus? Na' poto ghulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma, èpadhâddhi orèng sè ngartè Al-Qur'an, èpadhâddhi orèng sè bisa abhâjâng, nèka nè'mat sè palèng rajâ ka orèng seppo. Mangkana rabuna kaulâ ajunan kasempadhân mangkèn, tadâ' laèn, torè niyataghi kèng asokkor ka'dinto. Adhu, mon la ana' nèka bhâghus, Ka', ghulâ bân sampèyan ta' osa kèng sèdhâ, Ka'. Ghi' odi' èpacellep bi' na' poto. Èngghi napa èngghi? Sampèyan ghi' pas andi' bâring, marè atarawi molè, dâpa' ka compo' ka langghâr, kopi èènom, karèna kolek èpatadâ', ko'-roko'an kalambhina èbukka'. Sè binè' è adâ'na ngampèr, jur-ngonjur, ngala' buku apa èkeppaè, kancèng bukka' ghântong, kotang ngalto' saparo. Jhâ' ghellâ', Bu', ambuwâghi, jhâ' bâli'i polè, jhâ'. Sampèyan ta' ngajhi kèng pottra è masjid adarusan. Sampèyan sè mèrengngaghi, senneng ta' senneng? Bânnè karo sampèyan, tatangghâ kabbhi ngalem. Pas pottrana ngajhi, "Yauma naqulu li jahannama halimtala'ti wa taqulu hal mim mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadza ma tu'aduna likulli awwabin hafid." Tatangghâ sè ngèdingngaghi, "Sapa ngajhi kana'?" "Misnaji." "Ana'na Mang Martuli rowa." "Martulina sapa?" "Juwâl lakèna bukasan rowa, ko'." Cè' èkèro. Sampèyan bâdâ è compo' ta' ngajhi, kèng ana' ngajhi, onèng maca Al-Qur'an, ta' osa sèdhâ, ghi' odi' la èpasenneng bi' na' poto. Jelas. Ta' osa ka akhèrat, Ka'. Ghi' sakarat kaulâ panjhennengngan. Kèng pottrana ngartè èlmo aghâma, andi' ana' empa', tokang ngajhi kabbhi. Kaulâ bân ajunan sabâgâi rèng seppo, sèdhâ'â, sakaratul maut, dâlem kabâdâ'ân nazak. Pottrana dâteng ghântong sèttong, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Sè ngodâ'ân dâteng polè, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Sè ngodâ'ân dâteng polè ta' ngala' Qur'an, kopèngnga bapa'na ètalkèn, "La ilaha illallah." Pabânnya'in biaya sampèyan sè lowang untuk masakola na' poto, kèng mon kaulâ bân ajunan sèdhâ'â èrebbhu' bân Al-Qur'an bi' na' poto, korang bânnya' ghi'na biaya sè èpakalowar, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ètalkèn, tako' rèng seppo sèdhâ ta' ngèbâ la ilaha illallah. Èrebbhu' kopèngnga, sè laèn maca Qur'an, sè sèttong nalkèn, "La ilaha illallah." Ghi' lo' sèdhâ, ghi' èlènca', èpacellep bi' na' poto. Kèng mon na' poto ta' onèng ngajhi, na' poto ta' onèng Al-Qur'an, na' poto ta' ngartè aghâma, ta' osa rèng towa sèdhâ'â. Majâdhi' kalènger, ponakanna dâteng, bânnè nalkèn kopèngnga, pas ètegghu' bâuna. Pateggher, tè, pateggher. Apa sè èro pateggher jiyâ? Jhâ' la orèng matè èro pateggher. Yâ ghutèna noro' bunte', pateggher, pateggher. Orèng nèka mon bâdâ orèng matè nèka, talkèn kalabân dhâbu, "La ilaha illallah." Anapa? Kanjeng Nabi sè makon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ta' rèng soghiyâ, ta' rèng mèskènna, ta' rèng pangkaddhâ, ta' rèng tanèya, ta' kèyaèya, ta' orèngnga biyasa, sèra'a bhâi. Kèng mon sabellum matè kalimat la ilaha illallah nèka sè kalowar, maka orèng nèka bhâkal maso' sowarghâna Allah. Mangkana mon bâdâ rèng matè atalkèn, nalkèn rèng matè rèya, Ka', serrèng ghulâ ngabâlâ satèya pangajiyân, ta' parlo èli-bâli. Sè pentèng sè matè la noro' bunte', Bu', nèka ambuwâghi. La ilaha illallah. Sè matèya pas akebbi', "La ilaha illallah." Ambu kopèng rèya jhâ' talkèn, maca'aghi Yasin bân maca'aghi Ar-Ra'du. Jâgâ tako' akandhâ laèn. Ta' osa pas li-bâli, sè pentèng la noro' bunte'. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn sè matè lagghu' marèn sobbhu ta' pa-apa. Nèka tamaso' kalimat la ilaha illallah dhâddhi sango dhi-budhi. Sè pentèng antara la ilaha illallah ka matè lo' akandhâ laèn. Dhâddhi makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn, matèna lagghu' padâ. Kalimat terakhir nèka bânnè kodhu pan ngoca' pas abhâreng matè, bânnè. Bânnè pas, "La ilaha illallah," pas mèrèng matè Indosiar mon dâ' iyâ, jâ. Bhunten. Makè la sè ngoca' mangkèn matèna lagghu' padâ, sè pentèng dâri adhâbu sampè' matè nèka ta' adhâbu kalimat la. Mangkana nalkèn rèng matè ta' osa ros-terrossaghi, mon la noro' bunte' ambuwâghi, Bu'. Biyasana kan embu' nèka sè ngampo nalkèn. Jhâ' nalkèn molaè sobbhu sampè' ka Isya pas ta' ambu sakalè. Sala dâ' iyâ èpakajâ. Pas ghi' tekkettaghi ka kopèngnga, ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma' kodhung ajiyâ. Tanggi biyasa. Sala laguna lagu sè ko'-nako' è rowa. Allah. Allah. Allah, mèkkèrè sè matè, jhâ' ghulâ sè bârâs ngèdingngaghi marèngès, Bu'. Nemmo dimma lagu jâ sè kowana? Allah. Amolè sobbhu sè ètelkèn yèng-pèyèng kopèngnga sampè' asar. Asar ngara lesso, pas ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Cekkel mon ta' lem matè lè marè, Bu'. Embughâ nelkèn. Laguna jhung santa'an polè. Allah. Allah. Enjâ' mon kèna sèket kalè bângencat bân mè-kemmèna mon ajâ. Ètelkèn ta' osa jâ-kajâ, ta' osa ta' santa', sanèka nèka. La ilaha illallah. Bhunten, jâ' ta' tengngel rèng matè rè, Bu'. Sè pentèng, sè matè akebbhi' noro' bunte', ambuwâghi. Jâgâ tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn, talkèn polè sanèka. Ta' osa ros-terrossaghi padâ. Sè pentèng la adhâbu la ilaha illallah. Jâgâ kalabân Al-Qur'an. Lè, na' poto, na' poto sè ngartè èlmo aghâma, pastè rèng seppona kaulâ ajunan èjâgâ bi' na' poto. Tako' kalowar dâri dhunnya dâlem kabâdâ'ân ta' asango Islam bân iman. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sè partama, torè niyataghi kaulâ ajunan rabu kasempadhân mangkèn kèng niyat asokkor dâ' ka Allah. Sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngè nè'mat sè palèng rajâ. Ponapa? Na' poto èparèngè pottra. Lebbi rajâ nè'mat dhâri ka'dinto, pottra sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma. È lowar ka'dinto bânnya' orèng seppo nèka terro ana', tapè bi' Allah ta' kaparèngan pottra. Bâdâ sabâgiyân orèng bi' Allah èparèngè pottra bânnya', tapè pottrana sè bânnya' makè sèttonga tadâ' sè ngartè èlmo aghâma. Alhamdulillah, rèng Pajherruwân, sampèyan tekka hajhât bân samporna. Sala èparèngè pottra sareng Allah, pas pottrana èpangartè èlmo aghâma. Sala èparèngè bânnya' na' poto, pottra sè nya'-bânnya' sadhâjâ abhâjâng, sadhâjâ ngajhi, sadhâjâ bâdâ è madrasah, sadhâjâ semma' dâ' ka kèyaè. Ka'dinto tandhâ bahwa panjhennengngan nèka bi' na' poto bhâkal èpasalameddhâ. Amin, kote. Amin, Allahumma. Ana' nèka, Ka', dhân kaulâ serrèng ngabâlâ acara haul. Ana' nèka pagghun bhâghus. Sampèyan kor la andi' ana', ana' nèka matè ghi' kènè' bhâghus. Ta' matè sampè' towa, asakola, bhâghus. Dhâddhi ana' nèka napa'a pagghun bhâghus. Andi' ana' kènè' sampèyan, ghi' ta' sempat masakola. Engko' kor andi' ana' ghu'-lagghu' èpamondhughâ èpasakola. Ternyata omor 2 bulân pas matè ana'. Ternyata omor 3 taon pas matè ana'. Bhâghus nèka. Anapa? Ana' nèka mon matè ghi' kènè', budiyân ta' kèra maso' sowarghâ mon ta' rèng seppona èghibâ ka sowarghâ. È zamanna Kanjeng Nabi, bâdâ sèttong sahabat nèka pottrana wafat. Ketika pottrana adhinggal omor, sahabat nèka sossa luar biasa. Kanjeng Nabi pas adhâbu ka sahabat nèka, "Ma tuhibbu an ta'tiya abwaban min babil jannah illa wajadtahu yantadhiruk?" Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, bi' ana'na kakè èambâ', ana'na ta' ghellem maso' sowarghâ mon kakè ta' noro' ka sowarghâ kèya. Dhâddhi ajunan mon andi' ana' kènè' pas matè, pas ikhlas, pas sabbhâr, nèka kèng nunju'aghi sampèyan nèka salamedhâ budiyân. Amin. Karna setiap ana' kènè' sè matè, nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon eppa' bân embu' nèka ta' èghibâ ka sowarghâ. Mon ana' kènè' sèdhâ pas sabbhâr rèng towana, rèng towa nèka bhâkal maso'a sowarghâ. Andi' ana' kènè' ghi' ta' ngajhi pas matè, bhâghus. Ompama pottrana sampèyan ta' matè, tinggal jhâ' cekkel. Bâbânnè ngèdhing hadis ngajhi sampèyan abâ' ghâllu andi' ghi' padâ iyâ èko. Sè kemma sè cekkel kadâ' bâjâ pangenengnga rè ro soro ampo alabân èko. Pas ècekkel èpatè ma' lè maso' sowarghâ sampèyan èghibâ ana'. Bhunten, sè sèdhâ salamet dhâddhi lan-jhâlân salamet, sè ta' sèdhâ dhâddhi lan-jhâlân sampèyan salamet karna sè ta' sèdhâ nèka ngajhi ka madrasah. Karna ketika ana' nèka andi' èlmo rèng seppo nèka ta' kèra ètoron bâdâ è narakana Allah, bi' na' poto pagghun èpasalamet. Amin, Allahumma. Mangkana pasabbhâr mon pottra sèdhâ, Ka'. Mangkana Allah nèka atanya dâ' ka malaèkat ketika bâdâ ana' kènè' nèka sèdhâ, ètanya'aghi, "Dâ' remma tang kabulâ?" Ketika ana'na matè, èkabâlâ bi' malaèkat, "Sabbhâr, Pangèran, alhamdulillah." Pas Pangèran adhâbu, "Ubnu lahu baitan fil jannah wa sammuhu baital hamdi." Tang ana', tang kabulâ, sè ana'na matè, sabbhâr rèng towana, ajâ ghâbâyyâghi roma è sowarghâ, roma jâ pas nyamaè Baital Hamdi, otabâ roma Hamdu, sè ka'dimma roma nèka tadâ' orèng sè maso' kacuali orèng sè andi' na'-kana' kènè' matè pas rèng towana sabbhâr. Samoghâ kaulâ ajunan bi' Allah èparèngana kasabbhârân bân kaikhlasan. Amin, Allahumma. Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ. Mangkana sowarghâ nèka èssèna duwâ', Ka'. Sè partama, hurul ain. Pasèra hurul ain? Hurul ain nèka bidadari. Pasèra bidadari? Bidadari nèka paraban sowarghâ. Enga' pasèra? Adâ' fotona ta' onèng, Ka', èngghi. Kèng jelas ècarèta'aghi bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna, mon sampè' obung bidadari èpatao ka rèng jerrowan, rèng jerrowan sè andi' binè èkaloppaè binèna. Kèng pas enga' apa raddhinna? Ta' onèng, Ka'. Ghulâ panasaran kèya èngghi. Kèng mandhâr ghi' tapangghiyâ budiyân. Amin. Amin, Allahumma. Jhâ' sakèng dhâri raddhinna ca'èpon Kanjeng Nabi, bidadari nèka mon ngènom, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng naradhâng, Ka'. Persis bân paraban jerrowan, rè. Mon pas aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ paddhâng kèng jâgâna tèdung ajhâilan, jâ. Sè nomer duwâ', pasèra èssèna sowarghâ? Wildan. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè matè, ghi' kènè' ghi' ta' andi' dhusa nèka dhâddhi na'-kana' kènè' è sowarghâ, amaèn thèng-penthengan, maèn bal-balan, maèn kasti. Tao apa maèn mercon apa enjâ' è sowarghâ? Ya, soalla mon pas maèn mercon sè èsomeddhâ ghi' ka naraka, Ka', èngghi. Karna ghi' somed bân apa, ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten, kèng mon sè laèn insyaallah bâdâ. Sè nèka amaèn ca'èpon ulama è sowarghâ. Mangkana pas dhâddhi wildan, dhâddhi pottra ka'dinto pagghun saè, èparèngè pottra bi' Allah pas èpawafat, saè ka rèng seppona, èparèngè pottra pas ta' wafat, ngajhi, saè ka rèng seppona. Mangkana asokkor ka Allah, ajunan èparèngè pottra. Bânnè karo èberri' pottra, pas pottrana ghi' èpangartè èlmo aghâma, èpasakola. Berarti kèng nunju'aghi sampèyan nèka sebagai rèng seppo ontong bi' Allah. Amin. Allahumma.